Mejuah-juah Mamre, Shalom, ras pe salam sehat man bandu kam kerina. I bas minggu enda, i bas kita ngelakoken PA i bas Mamre, tentuna sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta i bas PA Mamreta enda. Mari lebe radu ras kita mindo gegeh man Tuhan gelah arah pimpinen Kesah Si Badia ipeangkakenNa Kata enda man banta kerina. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita. Ikataken kami bujur, Tuhan. I bas minggu enda banci denga ka kami ikut muat bagin i bas pelaksanaan PA Mamre kami. Mari Tuhan ajari kami kerina, gelah lit pengangkan kami lako banci menerapken KataNdu e i tengah-tengah kegeluhen kami. Ibenaken kami me enda erbelas, Kam si nemani kami ras mereken pengertin bage pe kepentaren man kami kerina. I bas Kristus enda me pengarapen dingen pertoton kami man baNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas PA Mamre i bas minggu enda, mari sibuka i bas Ketangkasen pasal 3, ibenaken ayat 7 seh ku bas ayat 13. Bagenda Kata Dibata. Tenah man perpulungen Piladelpia. Man perpulungen i Piladelpia suratkenlah bagenda. Enda me berita i bas Ia nari, Ia si badia dingen bujur, si njemak kunci Daud. Adi italangina ise pe la ngasup ngeruksa, janah adi irukna ise pe la ngasup nalangisa. Kueteh kai ibahanndu, kueteh maka labo asa kai gegehndu. Enggo ikutkenndu katangku, janah la ipersokenndu gelarku. Nehenlah, enggo kutalangi pintun i lebe-lebendu. Si ise pe la ngasup ngeruksa. Nehenlah, kalak si ngikutken peraten Iblis, kalak perguak si ngakuken dirina kalak Jahudi, kalak enda anggota perpulungen Iblis kap. Kubahan ia ngadap man bandu janah nembah erjimpuh i lebe-lebendu. Meteh me ia kerina maka keleng ateku kam. Erkiteken ijagandu dirindu tetap ngikutken perentahku alu saber. E maka kam pe kujaga gelah terkelin i bas paksa kesusahen, e me kesusahen si nandangi reh ku belang-belang doni enda, guna nguji kerina manusia. Pedas aku reh, jagalah kai si lit i bas kam, gelah ola lit kalak si ngerebuti pemere kemenangenndu. Kalak si menang kubahan jadi binangun i bas rumah pertoton Dibatangku, janah asa ndigan pe la itadingkenna ingan e. Kusuratken i bas gelar Dibatangku bage pe gelar kuta Dibatangku, Jerusalem si mbaru si nandangi nusur i Surga nari. I bas Dibatangku nari kusuratken pe i bas ia gelarku si mbaru. Adi lit kin cupingndu, begikenlah kai si ikataken Kesah Si Badia man perpulungen-perpulungen. Enda me Kata Dibata sebagai renungenta i bas minggu enda. Sekali nari kataken kami man bandu, salam sehat Mamre GBKP Cisalak, salam sehat man bandu kerina Mamre i ja pe kam ringan. Seiring dengan berjalannya waktu, tanpa kita rasakan, banci sibentasi kepeken i bas kita ngikuti kerina dahin-dahin Mamre, terlebih-lebih i bas kita ngelakoken PA. Enda me PA si terakhir i bas tahun 2020 enda. Tentuna guna banci nutup PA-nta, kai nge enda si harus sigelem ras sicikep i lebe-lebe Dibata, sebagai modalta nggeluh selaku anak-anak Dibata, selaku Mamre GBKP? Tentuna i bas minggu enda man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. Temata nina, jagalah dirindu. Menjaga diri sangat penting. Engkai maka perlu sijaga dirinta, padahal rusur sikataken Dibata kap njagai kita? Memang betul. Tapi i bas Ia njagai kegeluhenta, apakah iman kita menyatakan bahwa kita dilindungi oleh Tuhan? Ataukah kita jiwa pasrah? Kai-kai ateta silakoken, sikataken ka, Dibata ngkawali kita, tanpa kita membenahi, makeken pemeteh kepentaren si enggo ibereken Tuhan man banta. E maka i bas paksa enda, sada hal inganta erlajar, emkapen uga perpulungen Piladelpia. Adi siidah kai si iberitaken arah Kata Dibata enda, tentuna teridah sada hal si perlu siidah i jenda emkapen perpulungen Piladelpia enda, emkapen perpulungen yang kecil. Labo enda perpulungen si mbelin. Tapi secara jumlah, perpulungen e sangat kecil. Tapi i bas kitikna ia, tentuna bukan berarti tidak ada harapan yang bisa mereka lakukan. Tapi ternyata perpulungen si kitik e, i jenda teridah i bas ayat 7 seh ku bas ayat 9, kehebatan jemaat Piladelpia, Tuhan sendiri mujikenca. Arah perikopta enda teridah bahwa la lit pandangen si ituriken Dibata kerna perpulungen Piladelpia. Berarti arah nats enda sada hal si mengingatkan kehidupan kita, Mamre. Ula rusur erkiteken buena si bahan, maka enda siakap kita erguna. Tapi perbuatan kecil si banci enda sicidahken sada hal si mehuli, si tetap sicikep i bas kegeluhenta pe. Ternyata itu diperhitungkan Tuhan akan perbuatan sikap baik kita untuk mewujudken kai si isuraken Dibata man banta. Bagem kepeken perpulungen si kitik enda ndai banci idah Dibata arah kerina perdalanen kegeluhenna. Seh maka adi sioge pe tole i bas ayat 10 sampai dengan ayat 13, lit kepeken ulih kalak si setia, kalak si tetap megenggeng i bas kegeluhenna i lebe-lebe Dibata. E maka ning kami ndai, sekecil apapun perbuatan baik kita di hadapan Tuhan, semuanya itu Tuhan perhitungkan. Apalagi jemaat Piladelpia enda ndai, di dalam menjaga dirinya termasuk dalam pertumbuhan imannya. Melala pe rongga-rongga si ihadapina, si erbahanca kinitekenna e la banci berkembang, tapi jemaat Piladelpia justru bertumbuh, banci tetap setia ncikep kiniteken i adep-adepen Dibata. Tetap perpulungen enda megenggeng nggeluh i bas Tuhan. Enda dendu sada hal si mengajari dan mengingatkan kita. Rata-rata nge manusia adi iperhadapken ras persoalan ras perbeben, megati la kita tahan isepuh. Megati kita tidak tahan iuji. Tapi bukan berarti tidak ada yang lolos. Tapi megati ketika enda lit perbeben mengganggu kenyamanan hidupta, seolah-olah kita menjadi lemah. Tapi jemaat Piladelpia la bage. Megenggeng ia ngalaken kiniseran. Erkiteken kai? Sada dasarnya adalah mereka mengenal pemilik hidupnya, yaitu Tuhan. Sikin enda tek ia bahwa Tuhan menjaga diri mereka. Adi Dibata njaga kegeluhen perpulungen Piladelpia, tentu jemaat Piladelpia pe teridah reaksina i bas kegeluhenna. Dia juga menjaga hidupnya, dirinya, gelah tetap murni kinitekenna nggeluh i bas Tuhan. E maka erkiteken si enda siidah, kai daripada ulih perbahanen kinigenggengen perpulungen Piladelpia enda, e maka Tuhan iberekenna banci saja sikataken upah ataupun hasil daripada kinigenggengen perpulungen e i adep-adepen Tuhan. Lit enda jenda lima poin mungkin banci siidah. Sada hal lebe siidah i jenda man bandu kam kerina Mamre, ternyata kalak si megenggeng, Tuhan memberikan kesempatan untuk dapat tetap menerima kebaikan Tuhan. Tuhan membukakan jalan, Tuhan membukakan pintu kepada orang yang setia. Dan pintu yang Tuhan bukakan itu betul-betul memang pintu yang hanya Tuhan yang bisa membuka bagi orang yang setia. Janah pe kalak si setia dingen patuh ndai, apa yang Tuhan berikan? Ada mahkota kemenangan. Kalak si patuh dingen tetap setia ras megenggeng, Labo bas doni enda nari sidatken upahta. Tapi dari firman Tuhan mengatakan Tuhan akan memberikan kita hadiah kemenangan. E maka si peteluken, ternyata i bas kita mpertahanken kiniteken man Tuhan e, jaminan si ibereken Dibata ulih kinitekenta ndai, pintu keselamatan akan terbuka kepada kita. Jadi alu litna kata enda kekelengen ni Tuhan, kembali kita mengingat atas diri kita. Yang namanya kita sudah mengenal Tuhan, enggo sitandai Dibata e i bas kegeluhenta. Jangan sekali-sekali gara-gara persoalan ras perbeben, kita meninggalkan iman kita kepada Tuhan. Sebab i bas kerina perbahanenta, lit pertanggungjawaban yang harus kita tunjukkan di hadapan Tuhan. Sekecil apapun perbuatan yang tidak baik, lit kepeken masa penghakiman yang Tuhan berikan kepada kita. Harus kepeken sipertanggungjawabken kerina perbahanenta e menuduhkenca bahwa Dibata e adil man banta. E makana si terakhir tentuna arah perikop enda ikataken ada kemenangan. Uga kemenangan si enggo ijanjiken ras si isikapken Dibata man kalak si megenggeng si patuh, emkapen Dia menjadikan jemaat ini menjadi tiang rumah pertoton. Artinya hidup yang kekal. Kegeluhen si rasa lalap ibereken Dibata man kalak si patuh ras menang. Uga maka kita erpalasken kata enda kerina Mamre e ndatken sada kemenangen, bahkan kerina kalak si tek man Dibata e, kita menang di dalam segala perkara dan persoalan kita, karena kita tahu pemilik hidup kita adalah Tuhan. Bagi jemaat Piladelpia ndai, enggo me saatna kita. Lit pe kendala, hambatan, tantangen si hadapi kita nggeluh i bas doni enda. Jaga diri kita, jangan sempat gara-gara masalah, gara-gara kesempatan, gara-gara hal si lit i bas kegeluhenta, erbahanca kita bene kiniteken ras pe dirita lanai payo i adep-adepen Tuhan. Menjaga diri kita i adep-adepen Dibata, erbahanca tiang rumah pertoton si ibereken Dibata man banta, kita memperoleh kesempatan untuk menjadikan diri kita sebagai tiang i bas rumah pertoton Tuhan, ntah pe menerima hidup yang kekal. E maka arah bahan PA Mamreta si terakhir i bas tahun 2020 enda, lit dua penungkunen. Sada, arah bahan oratenta kuga akapndu gambaren kinigenggengen perpulungen Piladelpia. Gambarenna tentuna bagi kata kami ndai, lit pe perbeben i bas kegeluhen perpulungen Piladelpia. Mereka tetap setia kepada Tuhan. Ras pe si idah i jenda, i bas ia setia e, tentuna enda idalinkenna perintah Dibata sebagai tendang i bas kegeluhenna. Itu gambaran daripada kinigenggengen perpulungen e. E maka kita pe bage. Harusna i bas kegeluhenta, perbeben e la ngulangi semangat ras iman percaya kepada Tuhan. Penungkunen si nomor dua emkapen arah pengalamenta sedekah enda. Kai-kai saja nge perlu siban gelah Mamre ngasup njagai diri selaku perpulungen si tuhu-tuhu? Turiken. Kai saja banci bahan nina si pertama lebe akap kami erpalasken temanta. Ngasup kam njagai dirindu, gelah banci arah kam njagai dirindu, la kam seri ras perbahanen doni si la payo i adep-adepen Tuhan. Si peduaken, ngasup kam ndalanken tugas ras tanggung jawabndu selaku imam, selaku bapa, selaku Mamre i tengah-tengah kegeluhen jabundu. Enda tentuna sada hal si banci enda arah kehadirenndu, kam banci enda mbabai seisi jabundu, mbabai kegeluhen jabundu, dirindu, gelah ngasup kam ndalanken perentah Tuhan dalam segala perkara dan persoalen si inanami nggeluh. Jadi enda piga-piga si mungkin banci ipeseh kami arah Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas PA Mamre minggu enda. Saling melengkapi i bas kita ngikuti PA Mamre enda i bas diskusinta enda. Seh maka Kai si isuraken Dibata i bas kita ngelakoken PA Mamre enda? Dibata si ermulia. Selamat mengikuti PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Enda me PA terakhir i bas tahun 2020 enda. Bahan makana Tuhan, i bas menjaga diri adalah satu hal tugas yang harus kami lakukan. Sada hal si harus iaminken ras iayuken kerina Mamrendu i bas GBKP enda. Pasu-pasu katenda, gelah banci erguna, nambahi semangat, nambahi kinigenggengen kesetian i adep-adepen Tuhan. I bas Kristus enda me pertoton kami man bandu. Amin.